kemur á harða spretti og Elísa svo með fyrirgjöfuna allt galopi hér fyrir Þórdísi Elfu sem setur boltan í samskeytin og Bryndís í slannan síðan í markið Ótrúleg sók, þrjár tilraunir þurftu þær til þess að koma Svæðinu og Lára út á önnu Rakel Anna Rakel með frábæran fót búin að setja tvö mörg og tímpilun leggur boltan inn á teig og leggur upp fyrsta markið frábær fyrirgjöf og Bryndís Stærði tilbaka á Málfríði færir yfir Þorri Elísa Fyrstu boltanum inn á teig og aftur Bryndís að taka frábært laup og aftur hún að skora Bryndís Arna Níelsdóttir Og örugt 1-0 Valskonur í Gerum vel hann að En þessi endar hann að tegja heili Og þá kemur Herðu þessi inn í sláinin Tindastóll í vandræða með að koma boltanum frá Og Keflavík Þetta komið á stað hérna og Valskonur byrja strax Og það bara strax búið að fullkomna þrennuna Bryndís Arna Níelsdóttir ekkert að slóra Yngri keflingingum hana Þetta dettur boltinn fyrir Bryndís Arnu hún komin eina móti markmanni nær skotinu og þessi liggur inni Valskonur eru búnar að jafna Rétt rúmlega En aftur Collin í vesinni með að finna samherja og við erum skila sér tilbaka og ég dauða færi og 2-0 Valskonur bæta við Árvör Þá Lára spila Bryndís í gegn og Bryndís afgreðir þennan bolti neti staðan orðin 3-0 og virkilega vel Úf og hér slæm hreinsun beint fyrir fæturnar á Bryndísi sem að nýti sér þessi mistök Og setur boltan sumar Bryndís, já, þetta steinleikur og sjálfstraustið í botni hjá Bryndís Örnu Níelsdóttur. Já, gerir það, negli boltanum upp í þagnetið og skorar fjórða mark Vassland. Ástis Karen, þarna Amanda komin í færi Fandís. Inn á Bryndísi, góð móttaka, þetta mark og það stendur, já, Bryndís Arna Níelsdóttir Bryndís Arna Níelsdóttir með skora og það lekur inn Bryndís Arna Níelsdóttir skora sitt 14. markitinn Þannig kemur boltan á Fandísi sem setur hann fyrir Íris Já, slær boltan hann út í teg, beint á Bryndísi Örnu sem að skorar, þetta var